Ullumikkut appiguk kvartfinalit pingajuat aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkullu unnuk manna unammisussagut tassaapput KNR-iminngaanniit Sikkerneq Olsen aamma Mari Hermansen. Taakkua unammisassarivaat Timi Asimi, tassanngaanniillu Kari Mathiassen aamma Kim Gottfriedsen. Tikilluangaaritsi tamassi. Soorunamilu aamma aajukkua appittartut Nukannguaq Geisler aamma Glenn Møller. Ja, kvartfinalernialeqaasi. Tassalu. Ja. Qanoq ippa? Arlaatigut piareersarnikuuisi kvartfinalernissamut? Ukua piareersarsimarpasipput. Aa, rolig. Assorsuaq. Piareersarluarsimarpasipput. Ja. Naamik, tassa torrutiinnarlugu maanngarput. Naa. Aa. Tassa kisianni aamma eqqaamassaaq kingullermik pinnanngitsoornikuuat, pinnatassaqarpugut ajorsaraluarut taakku. Aa, aa. Ileri. Kinamigooq ajorsartoq. Ilissi qanoq piareersatallakkassi? Aa, tassa. Uanga tusarnaaqattaarsuarlunga kalaallisuunik. Kisianni sivikit ullut ataatsit. Ja, det er så. Aa. Imaat tassami. 2 timer missaani. Ja. Sungiusalaarsuaq apeqqutsittarluta. Aa, aa. Soorlu taallani atuarfigitilaarluta taava uagut ilittut taamatut. Aa, aa. Ja, ja, ja. Ja, ja. Uku ilagalugit. Naa, naa. Naa, naa. Naa, naa. Taavalu tassa unnummut aamma nipilersukkat arfineq-marluk taamatut eqqorniartussaassavasi. Wow. Kikkummita taava semifinalimut ingerlaqqikkumaarpat? Pissanganaq. Ja? Ja. Aallartiinnariarutta. Ja. Immaqa Glenn Nukannguarlu ilissi pointinnattoqannginnerani ila ikkua ajugaalerpasittunik illersuisaramik. Pointeqalinnginnerani uani kikkut illersorpisigimmata? Kikkut illersussavakka? Ui, ikkua aallersussavakka. Aa. Aana ajunngilaq paarlaatilaarlutik illersoratsigu. Aa. Soo, ajunngilaq. Aa. Isumakkeerfigalugu. Paasivarput. Ja. Isumalluarneq. Aa. Isumalluarneq. Ja. Illit qiviartassavat, Nukannguaq. Sallusarpoq, sallusarpoq. Ja. Soorlu una. Aap. Isikka qummuulaarukku naamik. Ai, ja. Kisianni uagut qanoq. Uimatut. Oo. Aa. Ai. Ja. Yes, taamaappoq soorlu piareerpasittugut. Yes. Taavalu nipilersukkamut siullermut ingerlaannariarta. Uani oqaaseqatigiit imatut tulleriiaanneri malikkunnanngilakka kisianni kingumut. Oqaatsit, oqaaseqatigiit kingumut ingerlatsivakka. Oqaasertaalu imaapput. Siulliuniuttussaavusi eqqaamassavarsi. Ja. Imaappullu. Takutillara ilissinnut. Nuannersoq inuunera. Nukittornaqaaq ilumut. Ja. Takutillara ilissinnut. Nuannersoq inuunera. Nukittornaqaaq ilumut. Takutillara ilissinnut. Nuannersoq inuunera. Nukittornaqaaq ilumut. Tassa oqaatsit tulleriiaanneri uani killormoorput. What? Ilissinnut takutillara nuannersoq inuunera. Nukittornaqaaq ilumut. Nukittornaqaaq. La, la, la. Nipaannerup anersaava? Rasmus Lyberth. Ja. Ja, qarasappajuit. Qarasappajuit. Wow. Aa, ja. Ja. Oh. Nå. Misigisaq nuanneqaaq, ilumut takorloornaqaaq, nunarsuaq kusanaqaaq, ilumut nukittornaqaaq. Inuunera nuannersoq, ilissinnut takutillara, neriullunga misiunissaq. Skakkaruloorputit. Attunga. Ja. Eqqorparsi. 2 point. 2-0. Ja. Ja, ja. Taassuma apeqqutitaanut tamassi assigiimmik piffissaqarumaarpusi eqqartuinissassinnut. Akissutitaanullu aamma akinissassinnut. Tassa. Ingerlaannaq akiumaarpusi. Aap. Ja. Eqqartuereerussi immikkut. Apeqqutitaalu imaappoq. Qanga Rasmus Lyberth Melodi Grand Prix-mi peqataava? Tassa ukioq suna Rasmus Lyberth Melodi Grand Prix-mi peqataava? Tassa massakkut eqqartueqatigiinnissassinnut periarfissaqarpusi. Noget siger mig i 70'erne. Ja, tassalu akiffissanngorpoq. Piffissaavoq maannakkut akinissavat. Ai. Pointinnaqqaarnikut KNR-ikkormiut ukiormita suna ilissi eqqoriarpisiuk? Naluillugu. 78. 78 eqqoriarparsi. Ja. Taavamita Timi Asimikkormiut ukioq suna eqqoriarsimavaat? Apeqqutaamik Rasmus taamani imaaliortarsimanersoq. Taava. Tassa. Tamatuma missaaniissimassappat taava immaqa 76. 76 eqqoriarparsi. Qanittugut. Taavalu ukiumut tassunga tassa eqqortumut qaninnerpaamik eqqoriaasut taakku pointinnattussaapput. Akisullu eqqortoq tassaavoq 1979. 79. Ilissi pointinnappusi. 3 point. KNR-imut 3-0. Hej. Uumma qaffakkiartortunga malunnarpoq. Ja. Imminut tatigileriartuaartoq. Aap, torrak. Nukannguaq illersukkatit nikikkiartuaarput arlaatigut. Aap, kissassertunukua. Aap, aap. Aap, yes. Suli arsarpassuit. Ja, ja. Aap. Uku sinneri maanngartussaq. Aap. Okay. Så. Nipilersukkap tullianut ingerlaqqeriarutta. Taallartaaniillu atuagassakka siulliit imaapput: Ilinnut tunniukkusuppara. Nalunngilaralumi aamma apuutissasoq. Suli killormorpugut. Naamik. Ilinnut tunniukkusuppara, nalunngilaralumi aamma apuutissasoq. Tigummivara aamma erligivara. Timi Asimikkormiut. Sussat. Tassa nipilersukkap atia imaluunniit erinarsorlugu. Tigummivara. Tigummivara. Sussat atugaat tigummivara. Tigummivara. Ja, taannaavoq. Aamma. Eqqorpat. Sussat atugaat tigummivara. Nalunngilara. Aqqutinni ipput naasut. Kusanaqisut. Nalorniartaraluarpunga soorlu sussanerlugu. Takusaralugu naasut. Ilinnut tunniukkusuppara. Nalunngilaralumi aamma apuutissasoq. Aamma erligivara. Misiligama asanninnerit. Hej. Ja, ja. Imaallaat tusarput. Ila. Ila. Pointit marluk ilissinnut. Timi Asimikkormiunut. Ila. 3-2. Taava uunga akissimmut eqqortumut, tassa akissutitaanut eqqortumut. Qaninnerpaamik eqqoriaasut taakkua aamma pointinnakkumaarput. Taamatut aasiit assigiimmik periarfissaqarumaarpusi eqqartueqatigiinnissassinnut. Apeqqutitaalu imaappoq. John G. Sandgreen. Qanoq angissuseqarpa? Joo. Naa. Eqqartueqatigiinnissassinnullu tamassi takanna. Periarfissaqarpusi. Tassa Johnipalaajara. Aa. 2 meteriunngilaq. Nukannguami mikinerularput. Nukannguaq illit qassiuit? Qassiuit? 1,85. Aamma naatigigama. Ja, taavalu pointinnannikut kingulliit tassa Timi Asimikkormiut ilissi akissuteqartussanngorpusi. Ja, tassa John G. Sandgreen rappertartuallaamik anginerunikuugaluarpoq. Aam. Taava massakkut meeqqiulerami. Toqqaliarsaarlunilu. 1,65. 1,65 eqqoriarparsi. Ii. KNR-ikkut. Uanga 1,65-imik oqaratta. Immaqa taava kisianni ataatilaarlugu. Ataannerulaarlugu taava. 64. Tassa akissutissaqartussaasuusi massakkut. 64. 64. Ingalaq, 1,64. 1,64 eqqoriarparsi. Eqqortorlu tassaavoq 1 meter 67 centimeter. Pointinnappusi taamaasillusi. Timi Asimikkunnut pointi ataaseq. Naligiilerpusi 3-3. Yes. Ajunngilaq, aamma angutaalluni ilissiulluni qujanaqaarmi iikorseqarpalaaq. Mikisut nalunartunuku. Aa. Suu. Mikinngilaq. Taavalu nipilersukkap tullianut. Imaappullu. Aa, uani aamma oqaatsit killormoorlugit atuassavakka. Oqaaseqatigiit, ima, oqaatsit tulleriiaanneri killormoorlugit atuassavakka. Taagoriartigit taakkulumi. Inoq. Timi Asimi. Aa, salloqi. Oqaatsit tulliani suna atuangajakkit? Asuki. Akereerpata. Timi Asimikkut qanormita. Taakkulumi taagoriartigit. Ilisarnaraluarpa? Taakkulumi taagoriartigit. Naa, ajorpoq. Ima inussama atikasii. Eqqunngilaq. Taava ilissi aamma taaserpaluppusi, qanormita? Taakkulumi taagoriartigit. Tattatararannannananna. Eqqorpat? Ja! Ja! Imartuninnguaq. Imartuninnguaq. Ja, eqqorpat. Pilluni. Tassa taama. Ala, inussama atikasiunngilaarluni. Pilluni. Nuanneqaaq ilisarnartoqaqaaq. Akisaalu qiviariartigu. Inuillu aalisartuupput. Akisaali nuannariuartarpaat. Aqqilu taagoriartigit. Assakkanalik ammunnguaq unni. Ii! Tippuala aagaati aqaqa. Karolina ulluinnarni marlunni. Qummullu ilorpariarutta. Aamma taanna inoqarnioq. Taakkulumi taagoriartigit. Najanngorsinnalik Lucia Phoebe. Kaali Isaiarsi nukappiaraq. Hanseraq ulluinnarni raaja. Aamma, suli. Yay! Pointit marluk KNR. 5-3. Taassumalu apeqqutitaa. Aap, tamassi akisassarsi. Erinarsortoq Johannes Berthelsen qassinik ukioqarluni guitarertaaqqaarpa? Lyd illit Sisimiormiut kammagivat. Nalugallu. Uanga aamma nammineq Sisimiormiuullunga. Eqqartuinissassinnut maannakkut tassa piffissaqarpusi. KNR-ikkut aalajangerpisi arlaatigut? Aalajangiussaqarpisi? Eqqarsarlunga. Imaassinnaasoq. Imaassinnaasoq. Taxan atsaan. Kingusisut pisaarluni. Soorlu qangali kisaartarluni kisianni aatsaat kingusinnerusukkut aatsaat pisaarluni. Soorlu. Okay. Ja. Ja. KNR-ikkormiummita. Taanna. Qassinik ukioqarlunimita Johannes Berthelsen guitaritaarsimassasoq eqqoriarpisiuk? Nalulluinnaratsigu. Qujaneriinnaavoq. Tassami. 10 år. 10, ja. 10 ukioqarluni. Aap. Aap. Timi Asimikkormiut qanormita eqqoriaappat? Tassa taannaqqeqqissaarmut taaniaraluaratsigu taava. Uumma uagut. Qulingiluat taaginnassaaq. Qulingiluat, ja, eqqoriarpasi. Guitareqarnikuugunarami aamma immaqa pinnguaq. Aap. Taava. Naa, nangia. Eqqortorlu tassaavoq Johannes Berthelsen guitaritaaqqaavissorsimavoq arfinilinnik ukioqarluni. Ja. Taanna taaniaraluarpit ilaa? Ja. 5-4. Oqarama atualermat immaqa. Tassagooq guitarimik mikisunnguamik taamanikkut guitaritaaqqaarsimavoq. Altså. Emila? Ja, taava nipilersukkap tullia. Atuagassakka taakkua nalinginnaasumik atuassuakka. Imaapput. Sulivutit inuutitassaqartuaannavikkavit. Taamatummi inuuneq ippoq. Illit aalisartoraa. Timi Asimikkut. Silaanorlerajuttuarpoq. Tassa erinarsortussaassuaq. Silaanorlerajuttuarpoq. Ulluartilertumi. Aalisartoq. Silaanorlerajuttuarpoq. Ulluartilerluni. Aalisartoq aallalerpoq samunga. Sussasoq sila pinuttoq taama piniartarluni. Suliaq ilungersunartoq atorlugu. Suliassani suliariuarpai naak imaannarmilluni. Taarsuup atani avasissumi. Suliassani suliariuarpai naak imaannarmilluni. Taarsuup atani avasissumi. Avataani imarsuarmi eqiasunnak sulivutit inuutassaqartuaannavikkavit. Taamatummi inuuneq ippoq illit aalisartoraa. Inuusutassatit assigiinngitsut pillugit. Suliassani suliariuarpai naak imaannarmilluni. Taarsuup atani avasissumi. Suliassani suliariuarpatit naak imaannarmillutit. Taarsuup atani avasissumi. Timi Asimimut 5, 6 point. 6-5. Yes. Apeqqutitaalu imaappoq. Tassa uuminnga nipilersugut ateqarpoq Aalisartoq. Taassuminnga uuminnga nipilersukkamik erinarsortuusoq kinaava? Akeqqaaniuppugut imaluunniit? Ja, tassa tamassi akissuarsi. Nå. Kinguliarivaa Iversen. Arsartartuunikuuvoq landsholdi. Atsiviaru. Tassa naggataa. Naggataa nalunngilara. Kinaava aalisartoq, aamma aalisartoq. KNR-ikkut ilissi. Naamik, naluarsi. No. Isigaarput. Atermitaasorusunnersusi ilissi. 30 sekunder. Kinaavamita erinarsortoq. Taakkunani taallioqataanikuusut taasinnaavakka tassa Pavia Samuelsen aamma Simon Iversen. Qatanngutaa Iversen. Simon Iversen aamma Pavia Samuelsen uuminnga taallioqataanikuusimapput. Taakkua ilaat kinamitaava aana erinarsortuusoq? Aina. Nej. Kinaavamita erinarsortuat? Imaas una taallioqataasoq taanna erinarsortuusimassaaq. Naamik. Imaluunniit Aina erinarsorpaa. Aina Iversen. Naamik, erinarsorpaa. Tassa. Simon, Aina. Tassa. Nej. Suli toorsisoqanngimmat utaqqivunga, kikkummita akiniarpaat? Karl. KNR-ikkut ilissi akissutissaqanngikkallarpusi. Karl. Imaluunniit. Okay. Akissuteqanngilasi. Aap. Qanoq ilissimi? Qanoq taasiinnarluta. Karl Iversen. Ima isumaqatigiippiannginnatta. Aa, aa. Kisianni Iverseniuvoq. Ja. Aa. Ajul unioraluarutsigu Ainari taalaartigu misiliisoq. Aap, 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 okay. Aina Iversen. Aina Iversen, eqqoriarparsi. Karl Iversen, ateqartinniarnerlu. Karl Iversen, eqqoriarparsi. Eqqortoq tassaavoq Aina Iversen. 2-4-5, 2-4, 7-5. Ja, ippassi. Illit nalunngiliuk? Nipilersukkat tallimassaannut pivugut. Oqaaseqatigiillu atuagassakka siulliit imaapput. Piareeqqasuvisi? Pavunga pivunga. Maannamiit. Aja, undskyld. Eqqarsaatigisaqakkit Marina. Taannaanngilaq. Nej. Undskyld. Pavunga pivunga maannamiit. Eqqorpoq. Taannaavoq. Sumi atoraat Upernaleqaaq. Sumiippugut? Tassa, nå. Jeg tror. Upernaleqaaq, kiatsileqaaq, nalunngilara nuannersisoq, nuannersisoq, nalunngilara. Upernamut pivugut maannamiit, aapingasoq qineq qilammik kisiat. Pavunga pivunga maannamiit, kusserngitsut pigami aput atsitamat. Pavunga pivunga maannamiit, kusserngitsut pigami aput atsitamat. Upernaleqaaq, kiatsileqaaq, nalunngilara nuannersisoq, nuannersisoq, nalunngilara. Nuanneraluarpoq. Pissarsiarivasi. To, fire, fem, to, fire, seks, syv, otte. Ataatsimiititaliaq. Ni point. Ni fem. Hov. Altså. Så. Aap. Ajunngilaq. Aap. Suli angummassinnaavusi, ajunngilaq. Ila, ila. Aap, aap. Taassumalu apeqqutitaanut tamassi akissuteqarumaarpusi, taamatut aasiit akissummut eqqortumut qaninnerpaamik taasisut taakkua pointinnassapput. Imaapporlu apeqqutitaa. Tassa nipilersoqatigiissumi taakkua marloriarlutik Roskilde Festivalimi appinnikuupput. Siullerpaamik Roskilde Festivalimi appippat qanga? Akisariaqalissaagut. Ja. Ei. Ilissi kingullermik pointinnattut. All right. Qanormita akissuteqarusuppisi? Uku piareertilaarlugit akissutissarput piareerpisiuk? Aappi. Uku akissutigaarput ukiut taanna saqqummersitsigamik 76. 76-imi. Eqqoriarparsi. Taama. Ja, uanga taama atuatallallugu kisianni ilumut, ilumut, ilumut. Uagut taava to år efter. Naamik, ja. Nå, mens det stadigvæk var. 76. Ilumut ukiut taanna saqqummersitsigami. Aaligu piareeqqas. Akisariaqalissaasi. 77. Ja, 77. 77 eqqoriarparsi. Ja. Peqataaqqaavissorsimapput Roskilde Festivalimi 1973. Ataatsimi pointinnappusi. 73-imi saqqummerpaat. To, fire, seks, otte, ni, 10, fem. Ja. Ja. Wow. Ila. Taavalu nipilersukkap tullia. Oqaatsit siulliit imaapput. Atuagassakka siulliit imaapput. Inuit unnuami. Malikujoorlugit inuit. Timi Asimikkut. Malikujoorlugit inuit. Taannaavoq. Unnuami. Ja. Uummatigaasiallaaq. Uummatigaasiallaarpoq pissangaleqaaq. Qinngut. Pissangaleqaaq. Aniinnarumami. Aniinnarumami. Malikujoorlugit inuit unnuami. Malikujoorlugit inuit unnuami. Oqaluttualipparujunninngaanniit, ingertorparparujunninngaanniit. Ilaanni. Qamasunga, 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 qamasunga. Tippisiuissunga. Qamasutit, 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 qamasutit. Tippisiuissutit. Ilaanni. Ai. Timi Asimikkut pissarsiarivaat, qanormaa 12, aat, ila. 12 pointimut pivisi. Soorlumi. Assa, ala. Angutissaasi. Alaarpugut. Apeqqummut uunga. Tassa tamassi akisussaassuarsi. Taamatut aasiit piffissaqarlusi assigiimmik akissummik nassaarniarnissassinnut. Imaapporlu. Kimmernaq Kielsen Danmarkimi ilinniartuulluni najugaqarnikuuvoq. Sutummita ilinniartuulluni? Tamatta akisussaavarput. Ja, tamassi tassa akisussaavarsi eqqartuinissamut massakkut piffissaqarpusi. Nalunngilara stewardesseunikuusoq. Naluara stewardesse. Stewardesse, eqqoriarparsi. Tassa aamma ilissimi. Stewardesse. Stewardesse, eqqoriarparsi. Ima timmisartorsuarmi saqisoq. Ja, taamatut sulinikuuvoq. Kisianni akisut taanna eqqortuunngilaq. Uani tassa pivarput pinnersaasiortutut. Guldsmed, taamatut ilinniarluni aamma Danmarkimiinnikuuvunga. Wow. Pointinnattoqanngitsoorpoq tamatumuunakkut. Sorry, Kim. Taava massakkut tassa nipilersuut kingullerpaaq tikittussanngorparput. Ja. Sukkaq ila. Ila. Ullumikkut sukkavoq. Aap. Kingullermik. Nalorsulaaratta. Ja. Sungiusaq qanoq piareersarsimanilissersi immaqa. Ja. Ila. Ila. Piareersaratta ajorsalerpugut. Piareersannginnatta ajugaanikuuvugut. Taamaattussaas. Ja. Taavalu tassa oqaatsit atuagassakka siulliit imaapput: Naapitassatit suli amerlaqaat. Ikinngut qaa nukittorsarit. Ikinngut qaa nukittorsarit. Nukissaqarlualerlutit. Eqqorpoq. Ikinngut qaa misiginguinnakkarlutit. Misiginguit sapilerlutit. Ikinngut qaa nukittorsarit. Nukissaqarlualerlutit. Ikinngut qaa. Inuunerit naleqaqaaq. Inuunerit erlinnaqaaq. Annaaqinaguma ikinngutaa. Qaa utaaqqineqarputit. Ikinngut qaa. Pointit marluk pissarsiareqqippasi. Taannaqami aallartilaarnerarpai aat. Ila. Qassernerpusi. 14 pointinnappusi massakkut. 14-5. Oqartarpugut isumaqartilaariarlugu. Uagunut erinarsortut maani ima atuuffeqarujoq. Ilissi eqquinnartussavassi erinarsortussavassi. Unammeqqilerut tullartuusinnaasut. Tulussinni. Ai. Naa, ja. Tapartit. Taavalu apeqqutitaa imaappoq. Tassa uani nipilersukkap qanoruna. Ullorissat taakkua atugaat Ikinngut. Taassuma albumitaa saqqummersitaq taanna qanoq ateqarpa? Tamatta akisassarsi. Tamassi akisassarsi. Qanormita ateqarpa? Tassa eqqartuinissamut periarfissaqartilaariarlusi tamassi. KNR-ikkormiut qanormita eqqarsaateqarpat? Nalugat, taanna aatsaannguaq atugarput. Ikinngut. Aap. Eqqoriarparsi. Yes. Kammagitta. Ilissimita? Isumassaarukkat ullorissat. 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 Aap. Albumip atia. Albumip atia. Ullorissat. Wow. Tamassi eqqunngilarsi. Eqqortoq tassaavoq Siunissamut. Album aap. Album siulliu. Tassa unnummut nipilersukkat apeqqutissakka tamakkerput. Ja. Ii, asuli. Sivikilaarsivoq. Pilluaritsi Timi Asimikkormiut, ilissi tassa semifinalimut ingerlaqqippusi. Taavalu unammisaat KNR-iminngaanneersut, ja, Sikkerneq aamma Maali. Ja. Qujanarujussuaq peqataagassi. Ilissilu. Nuannersuutitseqaasi aamma ilissi. Pinnat. Ja. Susaanngilagut. Ila. Kusanaq. Ja, ila. Ilissi Kali aamma Kimmi. Ila. Ajugaassagaluarussimi tassani nipilersugut atorusullugu kissaatiginikuuisiuk? Qarsoq nuanneqaaq. Aap. Yes. Ilissilu isiginnaartut. Sapaatip akunnera naalluakuttoorniarisiuk unnummullu qujanarujussuaq. Kali aamma Kimmi takanna. Inuunerput nuanneqaaq ila. Takullugu aasarissuaq. Sissiukkami isigaarput. Imarsuaq sikorasaaqisoq. Nuanneqaaq, nuanneqaaq, nuanneqaaq ila. Sissami meeqqat pinnguarput. Nilloorlutik ujaraaqqani. Aalisariat tikerarput. Kananilu tuniniaallutik. Nuanneqaaq, nuanneqaaq, nuanneqaaq ila. Inuunerput nuanneqaaq ila. Takullugu seqinnarissuaq. Sissiukkamit isigaarput. Sikorsuit qillareqisut. Massa. Nuanneqaaq, nuanneqaaq, nuanneqaaq ila. Aammalu. Nuanneqaaq. Nuanneqaaq, nuanneqaaq, nuanneqaaq ila. Nuanneqaaq, nuanneqaaq, nuanneqaaq ila. Nuanneqaaq, nuanneqaaq, nuanneqaaq ila. Illoqarfiup iluani pisoqarfiup nalaani takusassarpassuit amerlaqaat. Nersut nuanniitsullu, qiimmannartut pikkunaatsullu. Illoqarfiup iluata tamaasa pigai allalli oqaannarput uummaga. Qiimmassarta immitsinnut takutillugu ataqatigiittugut. Nakussassarta tamatsinnut paasitillugu piumassuseqartugut. Qiimmassaqatiginngikkutta nalusavarput sumiinnerluta. Namminerluni nalusatsinni atornerluni qarsinnalluta. Tusaannga oqaatsikka naalaakkat kalaaleq inuusuttoq oqaluttoq pisariaqartumik iliuuseqartoq itisumik itisumik eqqarsartartoq tupaallatsitsiniaannarnanga tunngavilinnilli annissillunga. Kingunerisassaat soqutigalugit tamarmillu piareersimaffigalugit. Maaniinnarmi tigusaanngillaqamanngaannimi pinngornikuuppara ilumoortitakka oqaatigiinnarpakka isumaqatissarsiunngilanga. Aajuku uannit ilissinnut pissasi ilunni tamassinnut tigorusukkussigit tiguniarsigit. Taamaanngippat soqutiginagit. Ikkat putornikut natersuit katannikut anartarfiit ammaannartut sukujusuit sumut tamaanga eqqakkat. Puukorluillu utertitassat apeqquterpassuit akissutissaqanngitsut sinnattupiluit ersinartut. Uumasuaqalaalaaluttut qulleq-ikikkakku qimarrattut. Kakilaki video pornip iluani abilipatornikuusimasaani isiginnaanngitsuinnarparput videomi maniliuleqinagami. Prinse qulit kondilu angisoq. Naammaqatarpoq Johnny Annappoq sumi allami tamputikimi tassami. Blok 11-mut qaninnerpagami. Nuanneqaaq. Nuanneqaaq, nuanneqaaq ila. Nuanneqaaq. Nuanneqaaq. Nuanneqaaq, nuanneqaaq ila. Skål! Ilumut. Torrak, tassa. Soorlu rappitaqartussaanngikkaarpoq.